Iya, saya mau nyalain lampu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gitu. Nanti ada yang malah nunggu ya. Nunggu udah dia. Gitu gua mau ngasih lu ini kan. Begitu gua ngasih nanti lu hajar ya. Pangan itu kan. Iya, nanti dia. Ini masih gini kan nanti dia. Di kantor orang pakai berisik-berisik aja. Lu mau ngapain ngedembrang-ngedembreng di kantor orang? Tawa lagi. Gua kesini pengen ketemu Pak Ruben. Lu pengen ketemu Pak Ruben? Iya. Maksud dan tujuan lu mau ngapain ketemu Pak Ruben? Gua pengen masuk. Pengen ngucapin. Ngucapin apa lu? Selamat ulang tahun. Enak aja main sebentar mengucap-ngucapin aja. Iya. Kalau ibarat kata-kata Pak Ruben, kembang putih kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Tapi ART di sini belum berkenan kalau belum diberi syarat buat dirinya. Oh, jadi kesini kalau ketemu Pak Ruben pakai syarat. Lu denger Pak Ruben bukan orang sembarangan di sini. Oh, gitu. Bang, bentar, emangnya bikin BPJS gampang? Beda. Gue cuma pengen bilang sama lo nih. Jangan suka megang besi karat. Betul. Besi karat banyak kotorannya. Betul. Sekiranya Pak Ruben mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Tahu. Pak Ruben punya syarat di sini. Bang, udah lu pindah Tangerang kedipin matenya cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih. Rubuhin lu Pak Ruben punya penjaga palang. Wah. Ternyata Pak Ruben di sini ada penjaganya tukang pukul nih palang pintu. Oh begitu. Suruh ngebongkar. Palang pintu bagaimana yang mesti dibongkar? Nah, gini-gini Bapak Ruben ini main pukul. Oh, main pukul silat. Bukan, Habis? pukulan beduk. Tenang Pak, biar saya wakilin Pak. Lu dengerin gua kalau kata Pak Ruben bilang begini. Ya. Bang, kecil langkap gudangnya sawi nangkap bandang sepikulan. Maksudnya? Enggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Coba pakai lihat. Musik. Musik. Pakai taruh di situ. Hei. Lama mau sedikit, badannya sama. Wah, coba sedikit doang. Itu juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurusnya bambu di sumur batu. Maksudnya? Ini jurus bukan sembarang jurus. Pertama abang punya palang pintu. Kasih tahu. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Gon. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Maksudnya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Udah ganti, Bang. Emang dari sononya. Kalau baik nonton YouTube-nya. Mana? Palang pintu bentar. Kasih tahu, Bu. Beres. Minggir. Lu makan minggu lo kata di pasar, main makan minggu di Kata kantor. kenapa jangan yang cengkir? Iya. Kenapa muda jangan ditusuk? Lebih baik lu pada minggir sebab saya ada rombongan pengen masuk. Soal masuk nggak soal gampang bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam. Lo jago, gue jago, udah duit kita buktiin siapa yang bakal. Jadi, buat ya, buat itu. Gue bacok lo. Ampun, ampun bang. Wah, ada pantun. Barusan bising bang, jangan lupa terpantunin. Apaan? Bibir doer ketimpa alu. Ya. Gimana sih pemenang satu? Nangis dong. Tar dulu. Apa? Muka gua dikobok-kobok kayak cucian piring. Emang gimana? Gua tanya lo. Lo punya kaki ada berapa? Dua. Lo punya tangan? Merdeka dua biji. Kenapa bekali pakai tangan aku? Kecil lo gua enggak. Sombong, deh. sombong. Tangan gua. Lu bobo beneran? Iya. Yakin? Yakin. Ikhlas dunia akhirat. Maaf. Kemana-mana Pak Ruben jalan nih, gue orang yang ngejagain. Gua kadang-kadang biji akar. Pohon padi warna emas. Lo gondrong bocah pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Nah, apa emang begitu? Bener kan dia pohon padi berwarna emas lape puan datang kusir. Maksudnya? Biar kata gue mandi jarang keramas ARD perempuan masih ada yang naksir. Waduh. Ya, Katanya mau deh, mau muntah. ARD paling servis. Paling enak rokok di Samsu. Rokoknya di Samsu rokok kretek. Mana ada anak ARD yang nafsu. Nah mukanya bau kretek. Gaya bang. Kreteknya bau muka. Tangan gua. Beneran nih? Iya. Yakin? Yakin. Gue gecak muka lo. Aduh. Sama Yanti tadi, sama Yanti. Ini leher gua, eta gua salah banget tadi nih. Gue lengkap nih, nih, pecah nih. Seleo. Nih. Eh, coba lah. Wah. Enak gua ya. Iya, nih. So, kan? Masukin ini. Wah, wah, bagus saya begini. Kurang ajar. Bang. Pinggir bang. Tenang Pak Ruben, biar kita aja nih. Waduh. Bikin kerok lu, bikin berisik di kantor orang. Emang gulali gula Jawa pintek tek ayam penyet. Gua geli gua ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, dari mana datangin cinta kalau bukan dari mati turun kat? Ya. Ini hari nggak usah mikir deh bang, kita buktiin siapa bakal mati. Gua kawan. Oh, kawan. Kenapa diserang? Salah. Oh iya. Apa mental? Ah, buat nih kita balik. Bentar. Bagaimana aja nih mata gua kocok beneran. PA. Ini dibayar pakai uang beneran. Kecolok juga nggak apa-apa. Ada KJP. Apaan tuh KJP? KJP. Apaan? Lu kata anak sekolahan KJP. Iya, anak KJP ntar. Kartu Jakarta Pintar gua lulus bego. Bukan. Apaan? KJP. Kartu jaminan palang pintu. Bacok, bacok beneran, bacok beneran. Gua aja deh. Ah, awas. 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 Aduh beneran pak. Bego golok bego. Di mana-mana kau jatuh pegangin PA. Golok beneran bego. Ah, gimana? Boleh saya ketemu Pak Ruben? Lu kagak tahu yang nama Pak Ruben? Ya. Nih orangnya Pak Ruben. Lu ngapain? Oh, ini Pak Ruben. Iya, ngapain? Ganteng banget ah. Kapan? Iya. Masih begini bang. Makan bihun dikecapin, beli jauh di kota Palu. Selamat ulang tahun saya ucapin, semoga Pak Ruben sehat selalu. Kalau kata Pak Ruben, ya ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Ya. Kita doain Pak Ruben umurnya panjang, berkah dunia akhirat. Amin. Baik, Pak. Terus nih. Bang Lilin nih, Bang. Boleh nih. Iya.